ကဲ အဲဒါဆို ငါတို့ ရှေ့မှာ ပစ္စယော လေးခု သင်ပြီးသွား၊ ဟေတုပစ္စယော၊ အာရမ္မဏပစ္စယော၊ အဓိပတိပစ္စယော၊ အနန္တရပစ္စယောနော်။ ဟုတ်။ ဒီနေ့ကျတော့ သမနန္တရပစ္စယောကို သင်မယ်။ ဟုတ်။ အဲ့တော့ မင်းကွန်းဆရာတော်ဘုရားကြီး ရွတ်ထားတာကို နားထောင်ကြည့်ရအောင်။ ဟုတ်။ Tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. အဲဒါဆိုကျတော့ ဒီအနန္တရပစ္စယောနဲ့ အကုန်လုံးအတူတူပဲနော်။ အနန္တရပစ္စယောနေရာမှာ သမနန္တရပစ္စယောဆိုပြီးတော့ ဆိုလိုက်ရုံပဲနော်။ အဲဒါဆိုတော့ တို့ကလိုက်ပြီးတော့ အတူတူဆိုကြည့်အောင်နော်။ Cakkhuviññā Samanantarapaccayoti. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu. Cakkhuviññāṇadhātu. Taṃsampayuttakā ca dhammā. Taṃsampayuttakā ca dhammā. Manodhātuyā. Manodhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ. Samanantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu. Manodhātu. Taṃsampayuttakā ca dhammā. Taṃsampayuttakā ca dhammā. Manoviññāṇadhātuyā. Manoviññāṇadhātuyā. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ. Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ. Samanantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu. Sotaviññāṇadhātu. Taṃ sampayuttakassa dhammā. Taṃ sampayuttakassa dhammā. Manodhātuyā. Manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ. Samanantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu. Manodhātu. Taṃ sampayuttakassa dhammā. Taṃ sampayuttakassa dhammā. Manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ. Samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu. Taṃ sampayuttakassa dhammā. Manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ. Samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇa ဟော ရောက်သွားပြီ။ Cevāviññāṇadhātu. Manodhātuyā. Manodhātu. Manodhātu. Taṃ sampayuttakassa dhammā. ဆက်ကထောက်ထားမှရမယ်လေ။ Manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ. Samanantarapaccayena paccayo. ဒီမှာထောက်ထားလိုက်တခါလေ။ Cevāviññāṇadhātu ဘယ်ဘက်လက်နဲ့ထောက်တာ။ Cevāviññāṇadhātu. Manodhātuyā. Taṃ sampayuttakassa dhammā. Manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ. Samanantarapaccayena paccayo. လက်ကထောက်ထားလိုက်။ Manodhātu. Taṃ sampayuttakassa dhammā. Manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ. Samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu. Taṃ sampayuttakassa dhammā. Manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ. Samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu. Taṃ sampayuttakassa dhammā. Manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ. Samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ. Samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ. Abyākatānaṃ dhammānaṃ. Samanantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayena paccayo. Purimā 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 akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ. Samanantarapaccayena paccayo. Purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ. Anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayena. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ. Samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ. Samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ. Samanantarapaccayena paccayo. Ye taṃ ye taṃ dhammānaṃ samanantara ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā. Te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. ဟုတ်ပြီနော်။ အဲ့ဒါဆို အဲ့ဒါကိုထပ်ပြီးတော့ check ခဲ့မယ်။